Pamirsa, pamargin Rahinan Suci Pagerwesi ring Kabupaten Buleleng pacang kaselehin becik olih aparat gabungan TNI Polri. Panyarengan tim gabungan taler pacang kamargiang rapid test antigen majeng pamedek sane pacang nglaksanayang pangubaktian. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Dandim 1609 Buleleng, Letkol Infantri Muhammad Windro Listianto. Manut dane, pawuhan kasus terkonfirmasi anyar COVID-19 ring Buleleng rauh mangkin ageng pisan, pamekas sane rauh saking klaster upacara keagamaan. Pikobet inucap mangda katampenin becik olih Satgas Panureksan Parikrama pamekas pamargin upacara keagamaan, madasar saking surat edaran sane kamedalang olih Pemerintah Kabupaten Buleleng. Karencanayang Dandim Buleleng sareng jajaran pacang nglaksanayang rapid test majeng pamedek sane jagi tangkil ka Pura Jagatnatha Buleleng. Paiketanipun taler sampun maprakanti sareng Satgas COVID-19 Buleleng antuk nyiagayang rapid test antigen 100 buah miwah rapid test antibodi antuk 50 buah, nganggen sistem acak antuk nureksain kesehatan para pamedek sane tangkil ring Pura Jagatnatha Buleleng. Sekarang lebih banyak menggunakan rapid antigen, tapi rencananya kita mengeluarkan 100 rapid antigen dan 50 rapid antibody untuk mengecek secara acak tentang bagaimana sebenarnya status kesehatan daripada warga kita itu. Karena sekarang yang jadi perhatian pemerintah pusat maupun pemerintah daerah adalah klaster upacara keagamaan. Nah, ini yang harus kita. Jadi nanti kita semua bersinergi dengan semuanya untuk melaksanakan kegiatan itu. Dandim 1609 Buleleng taler ngwewehin, sajeroning usaha nambakin panglalah COVID-19, witnyane sampun cumpu tur sumakes sareng krama, mangda nenten wantah ngandelang pemerintah kemanten. Komang Yuda, Bali TV.